Can ben gaakun ji̱ can kuëth. Cä biɛt ca päl. Mi ci kɔn röm dup nyɛ wal, do you remember? An cä jiɛɛn wa kä thuk ka lit. Kɛn diɔ̱k riɛŋ mɔ cä wä kä India. Lunydä jɔk cu kɔn röm kä parking lot. Cu riɛk kuɛth. Cu riɛk kuɛth ci wä nɛnɛ mɛ guɛɛ rɔɔdɛ mɛn cien cɔw dee wä gör kɛ international. Cua bäl. Cua wä ni kɛ wädä. Kɛ ji̱n, la na juɛdi cäŋ ni mɛn ji̱n i̱ ji̱ ram mi gɔaa. Kɛ ji̱ raan gɔaa ni ɣöö ti kɛ place mi la ti thi̱n. Mi ci gaak kɛ ram kɛɛl bi pek kɛ ram mi ci gaak kɛ jɛ. Kɔn tämɛ diɛw ɛ yɛ nyin ku diaal duŋ la banɛ luɔc kɛ ni kɛ kɛ media dee ja luɔc kɛ ni ti thɔɔk dhin. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɔ mɔ ci wä kɛ live video kɛ jɛ mɔ. Kɛ ji̱ la ram ɛ wi̱i̱ nööŋ bi ram ɛ dɔ̱ŋ nööŋ bi ram ɛ dɔ̱ŋ nööŋ bi ram ɛ dɔ̱ŋ nööŋ. Ɣän ka̱n ɛ lar nɛnɛ Lɔw yɛ kɛ ci ret kɛ wecda nyɛ wal. Kä ka̱n ɛ lar Lɔw yɛ kɛ ci ba dhɔra. Ala duŋ tiɛɛr go̱o̱l cɛ ruac thi̱n kä rɛw. Ka̱n ala kɛ nyin ŋuan. Tëëkɛ ciek cien ciöt mi mɛn cin gua̱a̱mɔ kä ŋa̱cä jɛ. Mɛ dan i̱ nyiec na ro̱l buny kɛ bär. Cɛ ciöt inɛnɛ cɛ wä Lɔw ciɛ maar ciɛ dee biɛt. Mäni yɛn dee yɛn i̱ bi luäk. Yɛ Lɔw tin la ji̱ tiɛɛr go̱o̱l. Dee yɛn i̱ bɛ luäk. Ɣän bä kua̱ dɛrɛɛk ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ a ruel ti ci kɔn ŋal jiɛɛn wi̱i̱dan. Cia wi̱i̱ cia kɛ ŋäc. Ciek mɔ yɛ cä jiö thi sɛrä. Dhɔr mɔ ciɛ dhɔl lɔkä. Dhɔr mɔ dhɔr a kɔn cieŋ kuek. Mi tëë nɛy ti dee cɔl. Ti dee na luäk dee yɛn cɔl i̱ cieŋ kuek kɛnɛ nɛy ti cɔl i̱ ciɛ lony. Kɛn dee yɛn kɛ cɔl dɔ. Kɛ la ji̱ tiɛɛr go̱o̱l dɔ. Tiɛɛr go̱o̱l ciɛ dhɔl lɔkä. Mi tëëkɛ Lɔw ti te thi̱n dee cieŋ ni kɛn thi̱n kɛ ɣöö na nuääri. Kɛnɛ ɣöö dee raan ben dhɔr nyiman, dee raan ben dhɔr ruacdɛ. Ruac mɔ ca kuɛn. Cua kɛɛl. Ɛn mëë luɔcɛ nyandɔw pan kä jɛ. Cɛ lar i̱ tëëkɛ tiɛɛr go̱o̱l Akoba mi te kui̱ Thudan. Kɛ tiɛɛr go̱o̱l Akoba mi te kui̱ Bunyɔ. Puɔ̱ny ni nyandɔw jiök ni jɛ tiɛɛr go̱o̱l ni cikɛ rɛw. Tiɛɛr go̱o̱l Akoba mi te kui̱ Bunyɔ a dhɔra. Ala Akoba mi la Akoba Thudan a dhɔl lɔkä. Ruac mɔ ya kuɛn. Ɛn täämɛ mi ku yɛn la guic ni jɛn ɣöö nɛnɛ ɛn dhɔra. Mi la dhɔra di ja ciöl kɛ yia dee ni biɛt dee wä dhɔl lɔkä dee ni wä miɛ dhɔl lɔkä. Ɛ ca dee la raan ɣöö nɛnɛ dhɔr mɛ yiɛ dhɔr nɛn tiri. Nyɛ wal dhor yɛn kɛ da̱a̱k ni wal. Ɛ nuäärä mɛ mɛ la ram a but ɛ nuäär ɛ nuäär ɛ nuäär cieŋ la di ni duundu. Ɛ yɛn kuoth ni raan bi wee nuäär. Nuäär ciɛ duŋ lɔrä. Nuäär cɛ rɔɔdɛ da̱a̱k ni wal. Yɛn te yɛn dhɔrun te ni dhɔra. Te kɔn kɛ key. La tëëkɛ dɛn jɔk cien thiep kɛ dɛn jɔk lɔkä. Jɛn la key dan kui̱ Thudan kui̱ Bunyä thil yi thi̱n. Ɛ dhɔra. But mi ci raan jiäk jiɛn ɛ kä Köpɛ i̱ wëë lät kui̱ Bunyä cakɔ dee jiɛ wä rɔɔdu. Ci nɛy dee lɛl. Ɛn in ci kac thi̱n i̱ ciɛ nyiɛ kiɛɛr yɛn ɣööth yɛn thi̱n yɛn diaal i̱ pi bo̱o̱r i̱ cia dee thiäŋ. Ɛ cäŋ ci nɛy dee thiäŋ kä dhɔr a dhɔra ŋäc kɔn gua̱th in te kɔn thi̱n. Nyɛ wal. Mi ɛ duŋ kä ɣöö kɛn ɛ lar i̱ yiɛth a Köpɛ tiɛɛr go̱o̱l yɛ dhɔrun. Kä ni yɛn dee yɛn a nhɔk i̱ wa yi ciöl cieŋ mi cia te thi̱n. Ɛn tämɛ puɔ̱nydɛ nyiɛ kiɛɛr. Dee lar i̱ dhɔr ni Akobo lɔkä. A dääk nath ɛn ɣöö larɛ jɛ nɛmɔ yië dhɔra. Okay, min wi̱i̱ duŋ wut ɛmɛn daan nyäl cäŋ i̱. Ɛn kan in jɛn i̱ wëë thi̱n a dhɔr ŋa. Ɛn lat ɛn ɣöö cuan ti jiäk cuan a ka lanɛ. Ɛ wal. Ma kuk yɛn ɛŋä ma yɛn ciɛ na̱a̱ri ciɛn a nhɔk. Mi go̱o̱r yɛn ɛ banɛ wä thi̱n. Banɛ wä kä min go̱o̱r yɛn ɛ. Ɛn a nyɛ wal nyin ku la ka bal a ciɛn ka go̱o̱r a dee rɔ ŋä la ruac a kɛ ram biɛ liŋ. Ca ruac a ram la kɛm ni ruac inɛnɛ. Kiɛ jɛn la ruac kɛ ŋä mɔ. Nyɛ wal, you know me, ŋäc yɛ gɔaa. Bɛ tɔ kɔn wi̱c ɛmɛ ɣän ci ɣän ram la na juɛt. Cɛn kɔn cieŋ ni kä kulööth guamɛ. I think kui̱ dhɔrä. Dhɔr wa̱i̱ nɛn one day wa drop ni gal wa rut. Mɛ wäkä kä Edmonton kɛnɛ cɔw mɛ ti yɛn kɛl yɛn ɛ kɔaŋ kuɛk. Yɛn gua wa dhɔru nɛn thin. La wa kä shopping kä dhɔru thiek kɛnɛ thopor tɔr ka̱n mɛ wä dhɔru. Kä ji̱n ken mɛ ben dhɔrä. Mɛn dɔ̱diɛn ji̱n mi latdi ni nyin politik a latdi ni nyin wec ɛ ciɛ jek tekɛ nyin ɣa̱c ɣöö ti latdi kiɛ nyin nuɔ̱ɔ̱ri tin kuɛni ko ji̱n cien ŋäc lat ni ruac ɣa̱c ɣöö kä cien ŋäc lat ni ruac nuɔ̱ɔ̱ra. Ɛŋu wä duŋ kä ɣöö nɛnɛ wi̱i̱ jɛ lar inyi kiɛɛr. Ci dee wä tɛr, ci dee wä lar ni ɛn tɔrɔɔdi tɛr ko̱r ɛmɛ ɣän ciɛ ɣän ji̱n nya walwala. Ciɛ ɣän ji̱n. Ɛn ca kap ɛ tɛrɛ wä nɛnɛ. Puɔ̱nydɛ ɣän yɛ kiɛɛr cien kɛp kɛ tɛrɛ wä nɛ. La kap ɛ duɔ̱ɔ̱r nɛ kɛ tet kɛɛl. A thuɔ̱k ma yath bi no̱o̱ŋ ɣän a ro̱o̱l ɛmɛ. Mi cɛ ben jiäk wëë kä ciek dɔ̱ŋ a cikɛ wä kɛɛl a cikɛ kuɛɛn. How long dee ko̱r a tɛr kɛ 18 years? Cä lɛ jiɛɛn bä cä lɛ wä kuɛɛn ni gua̱a̱m dɔ̱ŋ. Cɛ wëë kun nɛy lɛ jiök nɛnɛ i̱ bikɛ li̱w ma cɛ wä kun nyɛ wal nyin ku cä kɛ rut. Ji̱ la ŋa̱ debi kɛ duŋ, la ŋa̱ debi kɛ duŋ nyakim kɔ nyakim bi yɛ kueth bikɛ ben kueth ma kɔn nyit cieŋ kök. Ɛn tämɛ kuŋ go̱r ni ɣöö bi go̱rɛ ciɛ jɛn. Nyɛ wal ɣän la yɔ̱ŋä kɛ ram yɔ̱ŋ kɛɛl mɛ guic yiëmä. Mi cɛ jek yɔ̱ŋä la yɔ̱ŋä, yɔ̱ŋä kɛ juɔk kiɛ yɔ̱ŋä kɛ tuut kiɛ yɔ̱ŋä kɛ pay kɛ liw la yɔ̱ŋä ran kɛɛl. Ji̱n ɛŋu go̱o̱r mɔ kä ŋä? Mɛn ku go̱o̱r kä ŋä leŋu? Mɛn ku inɔ wä kuɛn itin diaal in kɔn. I̱ wa tëëkɛ nyamɛ mi wa thöt piny i̱ kɛ ŋu mi ca nyal duɔ̱ɔ̱r kɛ wat i̱ bär. Derɛ te ca nyal ɣöö nɛnɛ nyan dɔw cɛ dee wɛ dɛt kɛ gɔɔ kui̱ ruac mi jɛn naŋɛ kä level in cɛ wä thi̱n. Mi kenɛ kat bäl kenɛ ben ruac. Ɛ cɛ pee kä raan ɛ min cɛ jek locɛ. Ɛŋu la yɛ laadɛ ca dhɔn bia ram ɛ tɔ̱tɔ̱ jɛ guɔ̱ɔ̱dɛ. Bia wä go̱o̱rɛ cɛ. Ɛŋu la riɛkdun? Ɛn wi̱cdɛ nɛmɛ thilɛ dhɔp dhɔp. Wi̱cdɛ cɛ rɔ a kɔmɛ bä kac kä mɔ bä kac kä mɔ bä kac bä ram mi wä nööŋ ciɛ mɛ te ŋakä kɛ ŋu ŋakä kɛ mɛnɛ. Te rɔ thilɛ kä kä ŋa. Nyɛ wal kan a lar lɔ wi̱i̱ kɛ ci wä kä ŋa̱t. Ɛn ɣaa kööbä mindan. Ɣaa bä family thi̱n. Mi ci ruany kä liŋ ci rɔɔdu pal piny gɔaa. Ciek dämaar in tɔt cɔal i̱ Col Wäl Nyiɛŋ. Däman pa jiɛn i̱ jɛn kä ɣän man tɔt. Ɛni jɛ loc kä Africa. Ciek däman i̱ di̱i̱t i̱ nyɛ lɔɔk ɛ raar kä ni cɔal i̱ Ciem Bo̱o̱th Dɔ̱ɔ̱k kä Ciem Mandoŋ. Ɛŋu dee nyi lɔw? Puɔ̱ny ma len gur maar. Ɛ ciek yɛn luɔ̱ŋ ŋa̱r nyɛ gɔ̱n. Nyɛ wal ka̱n a lar a lɔw yɛ kɛ ci bä dhɔra cuarɛ ŋä kum ŋä cien go̱o̱r. Ɛn ta̱a̱ thok jiäkä la ya lar ɣän i̱ wee bä duɔ̱ɔ̱r ba lat ɛ gɔaa. Mi cɛ wee lat i̱ duɔ̱ɔ̱r jiäk yɛn diaal yɛn lɔw dee yɛn thukä mi diaal tämɛ. But ɛn cien go̱o̱r bä ruac jiäk kɛ duŋ raam mi kui̱ny mi latdɛ. Min bi̱i̱kɛ ci jam kucä, ci jam panani, ci jam ŋu, ci jam. An cien dee wi̱i̱ kɔɔr wutdä kɛ run diaal. Ɛ yakɛ dam a gaan nyaadä. Wi̱i̱ ŋä jiök ɛ di̱n ɛ ɣänä. Nyɛ wal yi wulɛ ben ɛ gat kɛ thaak di̱n. Wi̱i̱ ŋä ben jiök ɔ nɛnɛ. I̱ my young sister. Ci kulɛ ben a gat kɛ thaak di̱. Ji̱n nyɛ wal. Mi gur keekädä, mi kɛɛdä a gur nyaadu. Dee kɔn rɔɔdan lany kɔn ji̱. Nyaadä ala nyaadu. Mi gur kɛ, mi kɛɛdä a ri ŋa̱dɛ, gur ɛ ri nyaadu. Ci ben a gat kɛ thaak di̱. A bi ɛ ku dhil pal cɔɔl yɛn ɛn ɛ my younger sister. Mi la bakä mi diaal a ben lat nak yɛ kuɛyä. Yɛ ɣän mi tɔt. Kiɛ mi diaal mi wän a thi̱n wän a gaat i̱ nyin ti yɛn thi̱n. Ma ruac kɛ ma dɔŋ i̱ ti ci lɛckiɛn bä raar. Nyɛ wal ŋu go̱o̱r puɔ̱nydɛ mɔ mɛn ku go̱o̱r. Ɛŋu go̱o̱r i̱ wä kɔn thi̱n ɔ. I̱ ci giɛth thiek ɛ ta̱a̱ yɔr kɛ wecda. I̱ wa cɔl i̱ wecdun. Ɛ biɛ ben jiɛk nɛnɛ i̱ dee tɛr ko̱r di̱i̱t ɛmɛ. An ciɛ ŋän ram mi la ko̱r cia kuɛ tɛr kɛ run diaal kä ciɛn luɔcɛ kä wut mi yɛ da̱kä jɛ. Ni ɛn jɛ la puɔcä nyɛ wal. Ko̱r ruac i̱ nɛnɛ ji̱n ciɛ bo̱th nya juɔl cia da̱k yɛn jɛ cɛ lɛ li̱w. Kä luɔc ithin luɔc rɛy Gaa-jaak ci pet dhɔrun. Mɛn wä duŋ dee nööŋ duŋ däkädä wä inyɔk nööŋ a bi jiɔ yi kiɛɛr di tɛr ko̱r ɛmɛ. Ɣän ciɛ ɣän ji̱n mi la lɔ nyieeny kɛ naak ɛ wut mi cikɛ dak a bi ko̱n a päl ci wut in dɔ̱ŋ jek. Nyɛ wal yu mɛm bärɛ ɣöö ci nɛy kɔn kueth kɛ duŋ kɔŋ ɛ jɛn ɛ kueth ɛ kɔn. Mɛ bi jiök ɛ kɔaŋ ɛ cäŋ ci da̱ŋni ɛ cäŋ lɛn lɔw ɛ go̱r muɔɔr. Kä ciɛ lo̱k. Bi gak nɛy. Ci rɔɔdu nyɔk nyɛ wal kä ŋa. Bi ji̱n bi ben la ni nyin wut lat di cie wä go̱o̱r rɛc. Cikɛ wä nyɔk ɛ no̱o̱ŋ ma dakdä i̱ dee tɛɛr i̱ ko̱o̱r ŋa̱t ikä ɣän. Nyɛ wal ko̱r kuɔk jiɛŋ a tet. Cien wut dee tɛr. Look at me. Cieŋ ni ma ca ciek di̱i̱t. Look at me. Dee wiɛ kɔr wut mi dɔŋ mi ci luay ni wal. Mi ci a go̱o̱r a ba kuɔk i̱ bi käp kɛ buɔ̱m. Ko̱r kuɔk a jɛ ŋäk kɛ tet. Niɛm kɔn dhɔl ila nɛ rum a pan ila nɛ rum kä thum ni kan mi thil mi ci nɛ wä rum guam dɔŋ. Ca dee wä pär ka pat. Nyuur a guan tëë thi̱n. Ikɛ ɣöö tɛɛr ɣöö ber kä ŋa. Ɛ bi ku jiök nɛnɛ ciɛn dee wä la ni ɛn tɔ̱rɔ̱ dee tɛɛr ko̱r. Ɛ ca tiɛm thiŋ gel. How many time nyɛ wal yi ku la thiŋ gel kä kɛ. Ka̱n dhɔm. Ni ji̱n cieŋ mi la ruac ji̱ duŋ liŋ rɔɔdu la ruac cɔl yɛ ɣän bä jɛn. Yumä bärä ɣöö ci kɔn jiök nɛnɛ. Cu na kuethi kä ŋi̱ci rɔɔdu ji̱ ŋa. Bi na ben a to̱o̱k a Gaa-jaak a Gaa. Gaa-jaak ŋi̱c yɛ Gaa-jaak ɛ ciɛ manida. Kɛn Gaa-jaak lan i̱ to̱k i̱ kɛ tɔ kɛ gaat gua̱n ikɔ. You know that. Ɛ ɣöö Gaa-jaak kɛ Gaa-jiök kɛ kɛl i̱ jiök ki̱i̱r in jaak ki̱i̱r. Ŋäc yɛ kɛ ciɛ manda. Ala lɔcdu a dɔŋ Gambɛl mindan a dee lɛl nɛn a Gambɛl mindan. Gambɛl mindan a ŋa dee leny thin ɔ. Rol buny dhɔra. Di nɛ bi leny kɛ maar gua̱a̱m dap kɛ ni nɛ thi̱n. Jiök yɛn ɛnɛ bi nɛ jal kɛ riey nyal ba na lor ɛ ci ɛn tuacda ci ɛn tuacdu tëë ci dakä kɛ ci kɛ lɛ li̱w ma cɔw. Ni kä rööt. Kɛn bi na ben a to̱o̱k ikɛ. Ŋäc yɛn yɛn puɔ̱ny thiac jakä ɛn daan dhɔr ci nyi ja̱a̱n i̱ ɣöö tëë wec mi cɔal i̱ wec Gaa-jiök. Ɛn ɣöö kɛ kɔn kɛɛl. Ciɛ ŋäc yɛn rɛy Gaa-jiök ɛn daan tëëkɛ wi̱i̱ te la wi̱i̱ Gaa-jaak te thi̱n. Tëë mi ŋi̱i̱c thi̱n. Nyɛ wal ŋu la rɔ a kuk na dhɔn ɛ duŋ nya ki min la ŋa dɔ bi jɛ mɔ nyɛ wal. Mɛ dan cie kɔn kueth kɛ kɔr nyɛ baŋ yiër. Ci rɔɔd nyɔk. Ɛ bi̱i̱ŋ ɛ ben jiɔk inɛnɛ. Dee ruac dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä dee päl kä media. I̱ jian a wa tɛɛr ko̱r cua mi ci thuɔ̱k ni mëë run mëë. Ɛ ci lɛ luɔk ni wi̱cdä. Nyɛ wal. Cäŋ ni ɛmɛ la tɛɛr yɛ wut ɛnan in cual ikä la puɔ̱ny na kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Kä ma bi lɛ bä lat ni ɣöö nɛnɛ ca cɔwdä naŋ Nyajuɔk dɔ luɔthä kä ji̱n ma ya cɔwdu naŋ Nyaguurä. Ni ɛn ji̱n. Ciɛ ji̱n ci tekɛ luth kä rɛwɔ. Kɔ Nyaguur ci cɔwdɛ jiɛn yɛ nyaadu wä kuɛn. Ci Nyaguur yɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛn yɛ cɔwdu wä kuɛn. Ci ŋuɔ̱mdu na kɔn ɛ Nyajuɔk dɔ luɔth. Ɛn wi̱i̱ nɛy wi̱i̱ ciötda bɛ nööŋ nhial i̱ nyɛ kiɛɛr ya cɔwdu naŋ Nyajuɔk dɔ luɔth ɛŋu naŋ cɔwdä kä ruaacniku ti latdi. Ji̱n mi la nyuur bi na pual kä media bi na kueth bi na kueth. Ɛ ji̱n tɛɛ nɛy ti ku nyin ku believe nyɛ wal. Koni ɛ ruac la ruac kɛ ji̱. Do you think ɛ ɣöö ti lat yi kuak believe? An jiɔk ni ji̱ thok du woc a kɔrä an thil ma mat kɔn kɔn ji̱. Mi rom kɔn thil jɛ. Last year ci kɔn ci kɔn kueth. A keni mɛn ci lar a keni ɛ liɛŋ cu rɔw nyɛ luny media am thori a nyɛ kiɛr duɔr kan ɛ liɛŋ a gɔaa. Ala wee ti go̱r dä nyɛ wal. Nyɛ wal a lar ji̱ thok dä nɛ mɛ cien cam ni kuän kɛ yɛ ŋäc tɛɛ ci kɔn kɛ kɔn lat. Kɔn ji̱ bi rɔ ben cɔl i̱ baby a ci nyaat wä kä puɔti. Ɛ ɛn mɛ ba kä media yiëë liŋ la rɔ la rɔ ɣän gat. Derɛ lar i̱ ɣän gat kɛ thaadi ci jiɔk i̱ ji̱ ri̱c dämɛn bi a ci poc a bi ɛ ben jiɔk nɛnɛ. I̱ ma yaŋ kä sister. Nyɛ wal an ciɛ ɣän nyaaki mi la ciök a luŋ piny. Ŋa̱t bi wi̱t a luŋ piny bi ciök a cuɔ̱ŋ nhial ka thilɛ mi cän a lat kɛ ji̱. Ɣän lueek ni ji̱n tämɛ. I̱ luäk nɛy ni ji̱ ɣän yɛn a wä thuɔr rɛy wec ɛnɛ bia luak aŋa. Nyɛ wal kui̱ci nɛy kɔn nyier ciɛ mi copä. Tëë la ni kui̱ci nɛy. Kui̱ci mɛ ci kɔn riɛr. Ci cɔl i̱ ber kɔrä. Ɣän ciɛ ɣän nyam mi ko̱r wut mi la jäl kä ruaadɛ ta̱a̱r i̱ dhɔaara ta̱a̱r i̱ nyiee maar. Nyɛ wal. Ɣän la ya kɛt i̱ tuar mi la lar i̱ jɛ jäl ni i̱ jal a kɛɛl kɛ nyiee gua̱a̱r. Yɛn ɛmɔn puɔ̱ny ni nath min te yɛn ɛ kɛ media ci a rɛ päl piny. Ɛŋu la riɛkdun ɔ? Yɛn nyɛ wal wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ liw la a kuar biɛ kuth. Baŋ kuɔ no reason. Kä wuni mi cikɛ gak, ma cikɛ gak kɛ ji̱ la nhɔk ni ciöt ti ciöt dee ilɛ wä di käät di dɔŋ lɛ wä gör. Mëë jɛn duŋ kät yɔ̱ŋ ji̱ mɔ kuäth na kɛ jɛ. Ɛ bi̱i̱ŋ ɛ ben jiɔk ɛ dee ko̱r, ɛ gua̱n gaan kä mi ni wal ɛ cɛ thuɔ̱k ɛ ci wi̱t ɛ lɛ low. Ɛ ba yɛ mɛn tɛɛr dee te thi̱n ɛ la wuɔr South Sudan. Ɛ? Ciɛ ma ti ko̱r kɛ naath ɛ kɛ cɔw mi thil i̱ gat kɛ jɛ kɛ ŋa̱t i̱. Kɛ 2 year. An duɛɛk ni ji̱ ka̱n kɔn cu puɔ̱nydu nyɛ wal. Ciɛn a go̱o̱ri bi rɔɔdu nyɔk kɛ bä raar kɛ ciɔtdä. Ciɛn ruac kɛ ji̱. Ram mi ruac nɛy kɔn ɛ nyandɔw. Ɛn ci nɛy ben kɔt. Lueekä ni jɛ bä. Thilɛ mi jiɛɛŋ mi cä latdɛ. Duŋ dhɔaar a dee ji̱ ŋɔ̱ŋ a biɛ lar i̱ lo̱k li̱eŋdɛ ba luɔc ni kä nyin ŋuan ni kä nyin ŋuan. Lɛni lɛ kɔn liɛŋ ni ji̱thu bi di̱t ɛ bɛ raar ber thuun. Kɔn nɛ jɛ lɛth kɛ nyandɔw mi bäk ni wi̱cdɛ kä media gua̱a̱m kuɔ yio̱w lɛ jek thi̱n. Ɛ jɛn dee nɛ ben jɛ lɛth kɛ jɛ mɔ. Ɛ? Kɔn i̱ nyuur i̱ duel i̱ kɔ. Wä nɛ jɛ lɛth ka ram mi ruac ni yɛn ka ruac jɛ mi bä wi̱cdɛ kä media. Ku nɛ ilɛ jɛ lɛth ni ŋu thi̱n. Ɛ wal yɛ kɔn nyier la jɛ lɛth dee jɛ lɛth ni nyier kɛ nɛy. Ŋäc nɛy. Ci nɛy kui̱c kä käl gäri gua̱a̱mɛ ɛ ca bi lat nan. Wi̱i̱ kɛ nööŋ ma dur, duŋ dur ruɛth i̱ ca wee dur ruɛth. Okay. Wi̱i̱ ŋäc nɛy dur ruɛth. Kɛ kɔn nyiri la dur ruɛth kɛ bi ni ti expensive ni. Thilɛ ram ciɛ kɔn lan wän mi ti ram mi ciɛ lat kä cia lat ɣän la ruacɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti gak ni nɛy kɔn kɛ. Ci wä ben nhial kɛ jɛ. We know the rest very well. Yɛn bi in ti la ni ka jäl jäl wi̱c ɛmɛ pa ŋa̱t kä kɛ bi ni ti close to 1000. Ci nɛy wa ko̱k kä Balo village. Kɛnɛ women in need. Bi in te ka jɛ nɛy raar ci nɛy wa ko̱k kä Balo village kɛnɛ women in need. Ŋäc nɛy duruɛth. We know duruɛth. Kanɛ kɔn jiäk ba lan wän. Ciɛ wä nyɔk kɛ go̱o̱n rɛy ruac. Tëë nɛy la na jiök ŋäc nɛy duruɛth. Ɣän mi la ruac, la ruac a nɛy ri gak ni ŋän kɛ kɛ. Miɛ jɛn a wi̱i̱ nööŋ jɛ. Pɛ ruacni ku ti la kueth ni na rap, rap, rap. Thilɛ ŋa̱ti, thilɛ mi liɛŋ kɛ thi̱n. Yɛn ɛŋu dal in na dhɔn kɛ ti nyin ŋuan diaal. Bi ti ŋuan bikɛ wä dal. I̱ yɔc ci wee ruac bi duŋ cɔɔn wä nööŋ kä ji̱n lat in nyin wec. Mɛn wi̱i̱ kä media ji̱n lueek ni na. Mɛn gak kɛ bä ya gak ni duŋ cɔɔni. Wa lan i̱ wä nɛnɛ ji̱n cu na bi ben kɔt. Ɛ jɛn a lat kɛ. Ci na jiök yua nɛy lueek kɔn ji̱ ɣa̱c ɣöö ala ɣöö riet kä tëë lat i̱ pan kä yɛ kɛn bi bɛ lat. Ɛŋu naŋ yɛ kä nɛy ɔ? Ɛn mëë wa̱a̱ kä ŋa̱t i̱ ciɛ lueek ni ji̱ ɣa̱c ɣöö lueek ni lɔw kɔ lɔw kɛ ciɛ nɔr dee nyɛ wal. Ci lueek ni nɛy ciɛn wä go̱ri yɛ. Mi la riɛɛr i̱ tek kɛ bil kɛ i̱ bil kɛ i̱ ma dee kuɔl te ciɛn lar i̱ tiɛɛr go̱o̱l yɛ dhɔra. Ɛ? Mi ŋɔ̱ŋ a ji̱thun bɛ ji̱thun ŋɔ̱ŋ alɔŋ. Kɔm wä raan a wa lar i̱ tiɛɛr go̱o̱l yɛ dhɔl lɔk bä lar nɔ a dhɔra kɔn cieŋ kuek. Kä dhɔra turuth. Dhɔra naan yɛ gua̱ndɔɔŋni kɔ ci riwdiɛn thuɔ̱k thi̱n. Ɛ ɣöö nyääkä ni te latdä kuecä ram mi ruacä jɛ. Ɛn dueek ni jɛ ɣöö stay away from me. Ɛn thil mi göörä kä ji̱. Gua̱a̱ yɛ riɛn, lat yɛn nyin ci ɣɔnikun thi̱n ciɛn te thi̱n. Ken thok dämɛ liŋ riet thi̱n. Thilɛ mɔ ken kam la ciötdä la keek ni yɛ yɛn wee kueth ni Nyakim. Ɛ Nyakim ɛ ci nyi kiɛɛr ja kueth kɛ nyɛ kɔŋ gat wec ɛ Nyakim. Ɛn cia ŋa kuɔth kɛ raan mi dɔ̱diɛn. Nyɛ kɔŋ gat wec pälɛ ɣän thi̱n kɛ tit. Ŋa̱c jɛ reason ɛ pälɛ ji̱ thi̱n kɛ jɛ ɛ wee kueth ɛ ŋa. Ko ŋa̱c jɛ rɔ ɣän nyi kiɛɛr ɣän ŋa. Guɛc kɛ ŋä kɛ media rat idiɛn ŋäc ɛ ŋä wi̱c mɛ. Nyɛ wal duŋ ŋäc jiɛ dee yɛŋ a ci yɛŋ nɔɔr kɛ gua̱a̱m mi bäär kɛ ɣöö tëëkɛ riet ti jiäk ti la lät iŋä lɔ̱ŋ. Rɛy gak gak ni ku ti la gak ibi wä juaar thi̱n. Ci ku ben a ciɛ ku deth ni ŋa̱ nyi kiɛɛr pe bo̱o̱r yat ɛ thiäŋ yɛn gaat ku I'm get sick and tired kɛ ɣöö la ila ri tiɛɛr gol bi nɛy duɔ̱ɔ̱m mi dɔ̱ŋ mi lɛɛl ɛ wee nɛy go̱o̱r bi nɛy wä Gaa-jaak. Ɛ yɛ ben tɔ̱ kɛ Gaa-jaak ti my brother i̱. Kiɛn kuën a maar. Ɛmɛ keni jal kɔɔr yɛn yɛ keni kä pa̱r wen wal mi ci pit rɛy lɔkä yu loc rɛy lɔkä. Marä mɔn cɛw yɛ li̱w. Ba kulɛ ŋa̱cni cɛw in diɛn tɛɛri mɔ tɛɛri yɛ käät tɛɛri yɛ ji̱n ci loc kä böth. Ɛ jɛn i̱ yɛ ben jiök ɔ dee luɔc ŋa̱t kä kä wa nyieny kɛ Nyajuɔk dɔ luɔth wä nɛy ko̱ da̱a̱ŋ tɛɛr di Nyajuɔk ca kuɔn ɛ da̱a̱ŋ yiëë wä kɛnɛ da̱a̱ŋ an yɛ wä go̱r ɛ cɔwdä. Mi ci lɛ jiɛn i̱ jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kuɔl wä luɔc jɔk ɛ la duŋ wä. Ciɛ liŋ ɣän ji̱n. Ɣän nyamä tɛɛ ganun kä ɣän nyamä tɛɛ gua̱a̱th dhɔriɛn. Ɛ ciɛ dee jiök ɛ mi ɛ ji̱n kuäär, kuäär ɛ ciɛ pan ciɛ yiɛth ɛ dee ciɛ ŋa̱t kuäär nɛmɛ ta̱a̱ thi̱n kɛ 2016. Kä ciɛ guur kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ti. Ɛ ciɛ dee jiök ɛ rial rɔɔdu kä ɛ jɛn bä kuäär gua ɛ kuäär. Nyɛ wal. Ji̱ ruacni kɛ nɛɛku ti la ruac ci ji̱n wän cuc ci puɔ̱nydä. Thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Kä ji̱n thilɛ mi go̱o̱rä kä ŋa. Kɛ ɣöö thilɛ mi rom kɔn. Cu wec kɛɛliw cuɛ dal ciɛ muɔr muɔr ala mi a cuɛ yäk bɛ wä everywhere. Ɛn lueek ni ji̱ from today, leave me alone. Ɛn tämɛ kuc a jiäk i̱ a wä bi raan wä dɛp i̱ bi ɛ ben kueth i̱ bɛ kueth i̱ te nɛmɛnɛ ɛ te nɛmɛnɛ. Ɛ cieŋ ɛn tämɛ ni ti ci kueth ɛn ŋuɔt kɛ jal jäl kɛ ɛn tämɛ. Tɛ gua̱c cä wä thi̱n. Ɛn wut ɛmɛ mɛ cɔal da̱a̱ŋ a luak ala ŋa̱r ɔ ma̱a̱ny kɛ jɛ mɛ gaat kä da̱a̱ŋ bä kɛl diaal dieth kɛ jɛn. Ka̱n ben kɛ guɛl guɛl i̱ ka̱n wä wi̱c ɛmɔ bä wä maar kɛ ji̱ kɛ kɛ thar, bä wä wi̱c ɛ bä wä maar kɛ ji̱ kɛ kɛ thar, a cä gaat wä dak thi̱n nɔ. Ɛn nyam tɛ ganun cä luɔc dhɔra i̱ nyuth dhɔra. Cä kuɛn dhɔra. Ɛn la ila rɛ cä na thɛ dee rɛ di cä dee pal rol dɔŋ. Ɛn cia kuɛn dhɔra. Mi cä dak cä luɔc dhɔra. Wut ɛnan gaat kä da̱a̱m bä kɛl daap kɛ jɛn. Thilɛ mi wani ŋuam mi dɔŋ. Ka̱n ben ŋɛ kuay riali. Thok duk kä ŋä i̱ tëëkɛ ŋa̱t i̱ tëëk ko̱r i̱ da̱a̱ŋ te wa tɛɛr cäkdɛ nɛ wä dee wä päl i̱ nyin wec. I̱ wa tɛɛr i̱ ko̱r kuën mi ji̱ thuɔ̱k ni wal. Thil nɛy problem kɔn kɛ ji̱ guɛl da̱ŋ a luaak a dhɔriɛn kɛ gaatkiɛn ɛn a dhɔrä kɔn gaatkä. Ɛn cɛ kuɛn. Cɔwdä yäŋ i̱ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋuɔ̱t ɛ cɔwdä kɛ ɣöö kɛn i̱ da̱k. Ca dee lɔ ba̱ny piny ɛ nɛnɛ kɛ ɣöö i̱ nɛnɛ cin i̱ ŋa̱t ikä. I̱ cɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n.